Hello, nyob zoo os, nyob zoo kuv ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus na. Hmo no kuv hnav khaub ncaws Hmoob, mej txhua txhua tus viv ncaus mej tau hauv tuaj dav nav lauj? Cas koj yog Hmoob es tsis pum koj hnav khaub ncaws Hmoob ntau li, hnav tuaj rau peb saib koj zoo li cas los yog hnav tuaj saib mej yog khaub ncaws Hmoob nws zoo li cas. Hmo no kuv yuav hnav khaub ncaws Hmoob, hnav tsho Hmoob, hnav tsooj tsho Hmoob na. Ces hmo no kuv yuav los tham txog ntawm kuv lub tshuaj noj coj khaub ncaws, noj es mob plab coj khaub ncaws los yog coj khaub ncaws dlawb, mob tsev tub, mob tshiab mos, mob twm koo, mob rau sab hauv nrog cev lawm, mob rau koj cov zaug qe lawm. Lwm yaum lub nram no, xob txhawj, tsam koj tsis zoo, nas laus Tsu Thoj yeej npog lawv 100 feem pua rau koj, yog koj mob tsev tub lawm. Lwm xwb kuv lub tshuaj nram no na, lub khum ces nws zoo li no, lub khum nws zoo li no, tiam sis mas sab hauv lub tshuaj nws zoo li lub nram no na. Lub nram no ces yog nas laus muab tev rau nas laus noj ntag, ces muab coj los qhia li no rau mej txhua leej txhua tus paub. Yog leej twg mob tsev tub lawm, yuav lub tshuaj nram no, koj yog ib tug nam tsev uas qhuav qhuav dlej tshaj plaws tsis muaj dlej rau tus neeg pw li, los yog koj yog tus nam tsev uas muaj mob tsev tub, muaj mob chaw mos, thaum ntsug tus txiv neej pw tag cas hnov tau mob kub lug hauv koj lub chaw mos tuaj, hnov mob kub lug hauv koj lub miv plab tuaj ntxim ntxim tsis thov zoo nyob, koj los yuav lub tshuaj nram no. Los yog thaum koj ntsug txiv neej pw tag mob heev heev tawm ntshav tuaj hauv koj chaw mos tuaj, los noj lub nram no. Vim thaum ntawd koj twb mob tsev tub lug heev lawm, koj lub chaw mos ntawd twb zoo li lub tswj twb yuav paim es txiv neej tab tom nkag mus rau hauv mus ua hauj lwm huv ces mus tshaum tsaug koj lub tswj ces kua yig paim tuaj, paim koj tej kav txhab ntawd to ces ntshav yuav tawm tuaj ces yuav voog koj lub kav txhab ntawd yuav muaj ob luj tuaj. Koj yuav tsum los yuav lub tshuaj no, noj lub tshuaj nram no. Lub no mus khu tau koj sab hauv nrog cev, mus khu tau koj lub twm koo zoo, mus khu tau koj lub tsev tub kom xob mob tsev tub, mus yaug koj lub cev kom ntshav tuag ntshav dlub ntshav dloog tawm tuaj, mus yaug kom koj tej ntshav dlub ntshav dloog nyob rau hauv tawm tuaj ces sab nraum no xob muaj mob lawm, khu tau huv huv zoo zoo. Yog koj muaj lub tshuaj ntsaws tshuaj noj tshuaj ntxuav twb xwb, ces lub no yuav yog ib lub yaug cev, yaug ntshav tuag, ntshav tsw lwj, ntshav tsw nyoog, ntshav tsw ntxhab, ntshav dlub ntshav dloog. Yog koj yog tus nam tsev uas zoo li muaj no no tus nam tsev mej hu tuaj rau kuv tas nas laus, kuv cov ntshav tawm tuaj cas yuav tsw lwj ua luaj na. Thaum no koj cov ntsoj ntshav ntawd tsis zoo lawm, mob tsev tub lawm, mob luj luj lawm, ntsoj ntshav tsis zoo lawm, koj cov ntshav li tsw lwj. Vim tas peb cov ntsoj ntshav no mas tawm tuaj tsw nyoog xwb tsis yog tsw lwj na. Thaum yog tsw lwj lawm ces koj yeej mob luj tshaj plaws lawm, koj yuav tau los noj lub nram no. Noj lub no paab tau rau hauv koj lub nrog cev, paab tau yaug koj cov ntshav tuag ntshav dlub ntshav dloog ntshav tsw lwj tawm tuaj, mus yaug koj tej kav txhab, mus khu koj tej cos tej pob tej hlwv nyob rau sab hauv koj lub nrog cev, kom yaj kom xam tag lawm. Nws yuav mus txhaab ib co ntsoj ntshav tshab tshab, txhaab ib co ntsoj ntshav zoo zoo nyob rau hauv. Koj yog tus nam tsev uas dlaj dlaj ntseg, ntsoj ntshav tsis zoo, lub cev yuag yuag noj tsis tau mov, koj los yuav lub tshuaj nram no coj mus noj tag, yuav yaug koj tej mob tawm tuaj tag ces koj yuav ho qab lug noj mov, yuav txhaab ntsoj ntshav, yuav txhaab ntshav tshab rau koj lub cev, ces koj yuav muaj dlaag muaj zug tuaj, koj yuav noj taug mov, koj ntsoj ntshav tshab, koj tsis mob tsev tub, koj yuav muaj dlej, rov qab muaj dlej nrug txiv neej pw tuaj. Yog koj yog tus nam tsev uas ntxib ntxib qhov teeb meem zoo li kuv qha no, koj los yuav lub nram no na. Kuv nam laus Tsu Thoj nyob rau lub heej tuam cuaj xav tshav nyiaj nram no xwb, leej twg xav tau hu rau kuv. Kuv lub Facebook hu tas Tsu Thoj Muaj Moo, yog ntawv Hmoob na. Ho kuv tus xu leej thuam kuv twb muab sau rau saum no. Yog koj xav tau hu rau kuv tus xu leej thuam, kuv yeej teb tau koj txhua lub sij hawm, kuv yeej txais tog txhua tus qhua tshab los yog cov qhua qub los yoom tag nrho kuv tus tshuaj. Kuv yeej xav tau mej txhua lub sij hawm, leej twg xav ua lag luam saum fuab saum cua los luag koom nrog kuv, kuv yeej txais tog tag nrho txhua leej txhua tus nawb. Ces leej twg xav tau kuv lub tshuaj mob tsev tub, coj khaub ncaws dlawb, mob plab coj khaub ncaws, mob dluav tsam dluav, mob kaug tw, mob xwb qwb, mob leeg ntso qaum, noj lub tshuaj ntawm no, tsam dluav tshaj plaws, tsam chaw mos tshaj plaws, ntxhav tawm tsis taus tuaj, muaj mob plab coj khaub ncaws, lug yoom lub tshuaj no na, pab tau koj zoo heev li os. Txhua txhua tus viv ncaus yog leej twg xav tau, hu rua Tsu Thoj lub Facebook Tsu Thoj Muaj Moo, yuav txais tog mej txhua leej txhua tus coj lug khu nam laug tus tshuaj no. Ua tsaug ntau, nyob zoo mej txhua leej txhua tus. Xyoo tshaj lawm thov kom mej ntsib txuj kev noj qab nyob zoo.